Yes, yes. So it's the day to relax. Kinamantay time nga mag-voice over. Let's do this. And yeah, though this is not my first time to travel, but my first time to travel alone na mag-commute. So we are here in bus. Huwag nga mo, Larka. Then after sa bus, sakay na punta barko going to Athena. Mga 45 minutes ang biyahe para maabot dito sa Pantalan. Happy tata mo abot guys sa Pantalan. Waiting there is a kilid na mugawas ang bus. Pame. Sa tinuoray, ampay dyan na ho o magbus ko, magbiyahe alone. Kaya kay Adon o diretso ra ka makarelax sa bahay. And yeah, di anami sa syudad. Hapit na gid mo abot. And we are here in terminal. Sakay na po taxi padong sa balay. Tara. O gigusla ang way paniod to. It's time to relax and wait sa mag-massage. Thank you, Lord. Yeah.